Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n larebɛa, 14 cutamber 2022, anda awen-id-nqeddem yiwet n tḥawact ara d-yawin ladɣa ɣef ayen d-iḍerrun i trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, i ixeṣṣren tilufa-nsent, neɣ ayen i f ccetkayent ɣer la FIFA, neɣ ayen i f ccetkayent fell-asent di la FIFA, akken ma llant, acu ɣef i d-iḍerru wakini, imi tzemrem ad d-tinim point de vue, ɣas, yeɛni, globalement, imdanen ẓran acu ɣef akkagi ixuṣ cwiya professionnalisme, ma ulac-it akk iya. Donc, wa d-nawi kra isallen ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ass-akini n wass n larebɛa, 14 cutamber 2022, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen tagnit akini, akken qqaren Iqbayliyen, makini tuɣal ar din, ma yella ur d-ixemmem ara, tettruḥ l'OBS Studio, tuxxamt, tettruḥ la connexion, truḥ déjà la première connexion, truḥ, atan tuɣal-d, donc nezmer ad nkemmel, donc ma tzemrem kan ad iyi-d-tinim ma yella yetteffeɣ ṣṣut akken iwata, wid i d-ikecmen yid-neɣ akkagi, ur ttsellimeɣ fell-awen anda ma tellam. Donc, tamezwarut, ad d-nawi ayen ara d-nawi f la JSK, kan akka de petites brèves, xaṭer ulac menɣir le recrutement, dayen, Ɛemrani, Ɛebdelqader Ɛemrani, dayen yebda leqdic-is di terbaɛt n la JSK. D acu kan, umbeɛd la JSK txebber-d belli twufeq yid-s bac akken ad d-yawi le préparateur physique-ines, iwumi qqaren Belɛid Meǧahed, iqeddem-it-id d'ailleurs di yiwet n tteswira Mass Faruq Belqayed, le manager général n la JSK. D'ailleurs, ad awen-id-nessali tteswira-s dakini, ma d netta dakini, surfet-iyi. Voilà, ata dakini. Voilà, wakini i d Mass Belɛid Meǧahed, donc d netta i d-yewwi, yecreḍ Mass Ɛemrani, yecreḍ bac akkenni ad d-yeddu yid-s ma iruḥ-d ɣer terbaɛt n la JSK. Donc, yewwi-t-id yid-s bac ad yexdem yid-s, c'est un préparateur physique i yessen, yenna-yak xedmeɣ yid-s, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, yexdem yid-s acḥal ayakini. Donc, yebɣa ad t-id-yawi. D acu kan, yella akkagi tura yiwen un préparateur physique, Muḥemmed Refki Weslaṭi, amek ara s-xedmen, waki diɣenni d aɣbel nniḍen ara d-yeḍrun. Donc, voilà, d waki d asali amezwaru nebɣa ad awen-id-nehder fell-as, belli la JSK tewwi-d un nouveau préparateur physique. Ur neẓra ma ad yeqqim Weslaṭi ad xedmen lwaḥid, ad mɛawanen, neɣ netta ad iruḥ, imi d-wwin Mass Belɛid Meǧahed. Di tama nniḍen, akken teẓram, mbeɛd imi d-tella lexsara-nni di Casa Sport, dinna di tmurt n Sénégal, yeqwa lhedra, yeqwa zzɛaf, yeqwa kul yiwen d acu ihedder di les réseaux sociaux, et cetera. Taggara, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di tɣamsa, nnan-d belli, ladɣa di compétition, nnan-d belli Yazid Yarican yemlal akk d yimyurar n la JSK, yemlal yid-sen, u yehder-asen, u ibeggen-d lɣiḍ-is ɣef wayen i d-yettilin di terbaɛt n la JSK, yenna-yas ur ilaq ara ayaki d-yili, leɛmer i d-yella wayakini, rebɛa temliliyin d'affilée, tin ɣer tin d lexsarat, wi ixesren d les joueurs, d les joueurs, d nutni ur yexdimen ara lwaǧeb-nsen bac ad uraren akken iwata. Lweqt ideg le Kabyle, le public yettabaɛen la JSK en général, mačči Kabyle kan, akken ḥemmlen yimdanen le Real d Manchester City neɣ le Bayern, akken i ḥemmlen wiyiḍ diɣenni, llan tmura nniḍen ḥemmlen le football algérien, ḥemmlen la JSK, xas ur llin ara d Leqbayel. Donc, ixebber-iten, ɛla ḥsab ayen i d-iffɣen di tɣamsa, yenna-yak yeqqim yid-sen azal n ssaɛa ar ssaɛa d uzgen di le Relais Vert. Ur d-teffiɣ ara akken vidéo ara d-yinin amek i d-yeḍra wayakini. Wakini wwin-t deg uɣmis Compétition, anda i d-nnan belli yella-d wayakini, tella-d temlilit akini gar Yarican akked imyuraren n la JSK, donc yehder-asen u ixebber-iten belli, ɛla ḥsab dima ayen d-yewwi uɣmis Compétition, yenna-yas win ara ifalṭin ar zdat, win ara iɣelṭen ar zdat, ara ixedmen ayen ur ilaqen ara ar zdat, ad yettwaxeṭṭi, yezmer ad truḥ alamma ad t-feṣlen ɣef terbaɛt, ad t-kksen di terbaɛt. Donc, tura imyuraren ilaq ad d-uɣalen ɣer leɛqel-nsen, ilaq ad xedmen lwaǧeb-nsen, axaṭer kul yiwen d acu les explications i d-yeqqar, wa yeqqar d niveau ur sɛan ara, wa yeqqar d l'entraîneur ur yessin ara ad yexdem la tactique, kul yiwen d ayen yeqqar, imahat nettu yiwet lḥaǧa, la concurrence, d la concurrence-nni tezmer ad tneɣ imyuraren ladɣa di l'attaque. Acuɣef? Axaṭer imyuraren, les attaquants, imenṭagen, kul yiwen yebɣa ad d-yawi iswi d netta. Ma yella ur ttemɛawen ara, ur sɛan ara l'esprit d'équipe bac amenṭag ad t-ɛiwnen d netta ara d-yawin, ma yewwi-d, yewwi-d akkit i terbaɛt, ur ttxezzir ara kan yiwen individuellement, de façon égoïste, ɣer yiman-is. Ilaq ad issinen ad uraren wway gar-asen, ad ttemɛawanen. Mačči kul yiwen ad yekkat amek ara d-yawi netta di l'attaque, ur ttkurdunin ara, ur ttemɛawanen ara, am wakken kul yiwen ad ijbed kan iman-is, dinna lexsara ara tetteddu, ur d-ttawin ara iswiyen akkenni. Donc, llan des attaquants, wwin-d des attaquants yeqqaren d lɛali-ten, xas ur nwala ara, nwala Ouattara asmi d-yewweḍ niqal yetturar mliḥ. I lweqt-nni d ṣṣeḥ yesɛa ar tama-s Ben Sayaḥ i t-yettɛawanen, yettdistribuy-as, yettawi-d. Mbeɛd, imi iruḥ Ben Sayaḥ, yebluki, yebluki, axaṭer imahat ur ssawaḍen ara iswiyen ɣer zdat. Akken i teḍra i yimyuraren nniḍen, kul yiwen ilaq ad netta weḥd-s ara yekcem i la défense adverse bac ad d-yawi iswiyen. Ayakini ur tetteffeɣ ara ar lxir ma kemmlen, ma yella-d l'égoïsme-agi. Ilaq ad ttemsefhamen wway gar-asen. Donc, takini d yiwet gar ssebbat imahat i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK, xas tesɛa imyuraren, tesɛa-yas d lɛali-ten, imahat le parcours-nsen diɣen d lɛali-t, mais imi tewweḍ ar tin n ṣṣeḥ, kul yiwen yekkat kan iman-is, d aya imahat ara yesxeṣren akka ar tura la JSK. Acu ara d-nernu nniḍen, donc, takini, donc, yehder-asen Yazid Yarican, yenna-yasen ilaq ad telḥum deg ubrid, les comportements-nni, kul yiwen yettarra iman-is d netta i d netta, ilaq ad kfun. Voilà d acu i d-yeffɣen ass-agi, d acu i d-yeffɣen diɣenni, d akken Yasin Ṣalḥi i d-wwin di CS Constantine, atan yeblisi, donc imi yeblisi, ad ireyyeḥ waḥed 10 wussan, lweqt ideg Lyas Ben Yusef mazal-it atan yettabaɛ un programme de soins, ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la JSK, atan yettdawi bac ad d-yuɣal Ben Yusef ɣer terbaɛt, ad d-yekki deg-s. Donc d wikini i d isallen i d-yeffɣen ass-akini ɣef wayen yeɛnan la JSK. Akka teẓram iḍelli Buxencuc yeṭleb-d ssmaḥ deg yimferǧen n la JSK, yenna-yasen, yenna-d le plus important, iɛawed-d plusieurs fois, yeṭṭalab-d ssmaḥ, yenna-yas nekkini ur sɛiɣ ara nniya n diri bac ad sxeṣreɣ tarbaɛt, yenna-yas tagi jamais ad d-teḍru ɣur-i, meɛna yeḍra-d wayen d-yeḍra, la pression d wayen, d wayen, yerrati apenalti, donc voilà, yeṭleb-d ssmaḥ. Voilà d acu i nezmer kan ad t-id-nini ɣef temsalt ɣef wayen yeɛnan la JSK. Surfet-iyi, atan la connexion tettruḥ, tettruḥ tettuɣal, ur tleḥḥu ara mliḥ, ur tleḥḥu ara mliḥ la connexion ass-akini, ur ẓriɣ ara, tettkuppi, tettruḥ tettuɣal, d ayen zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc tura ad d-uɣaleɣ ɣer le sujet principal, ass-akini yeffeɣ-d, mačči ass-agi, ussan-akini en général, ffɣen-d aṭas les décisions di la FIFA, anda tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer xeṣrent-d dinna. Tamezwarut gar-asent nezmer ad tt-id-nini d akkenni Denis Lavagne, donc yerbeḥ-d l'USMA, yerbeḥ-d l'USMA di le TAS, donc yerza ɣer le TAS Lausanne, yeṭṭaleb idrimen-is, azal 250 000 les euros ara as-xellṣen. Donc l'USMA texṣer-d, axaṭer mazal l'USMA diɣenni tesɛa aɣbel nniḍen, d yiwen diɣenni le manager-ines i iruḥen, l'ancien joueur n l'équipe nationale, ula d netta yeṭleb, yerza ɣer la FIFA bac ad d-yawi lḥeqq-is d idrimen imeqqranen. Lmuludya n Lezzayer diɣenni, sin yemyuraren, yiwen qqaren-as Ɣurbal, donc Ɣurbal n Sudan, yerbeḥ-d Lmuludya n Lezzayer, donc yerbeḥ-itt-id, ad s-txelleṣ azal n 3 imelyaren n centimes, akked myurar-nni n Lkamerun iwumi qqaren Roné, netta ad s-texṣer azal n 5 imelyaren u 500. Voilà. Donc d timsal anta d timeqqranin, xeṣrent trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, xeṣrent idrimen imeqqranen. Acu ɣef i xeṣrent akkagi? Parce que ttjirin n'importe comment, u diɣenni imḍebbren mačči leǧwab-nsen i ttxelliṣen. Ẓran di les caisses, les sociétés-agi, les sociétés-agi d ddewla i tent-id-yettɛawanen. Donc ma yexṣer 4 imelyaren, 5 imelyaren, mačči i lǧib-is, amer i lǧib-is ara tent-ixelleṣ, tigi ad yeqlileḥ yiwen ubrid ur iɣelleḍ ara, mi ara d-yawi un joueur, ad yétudier bien, ma yewwi-d un entraîneur, ad yétudier bien tamsalt, mačči ɛeddi kan ad as-tserrḥeḍ. Teẓram ula d la JSK, Zelfani yerza ɣer la FIFA, ula d netta, sina i d-yewwi lḥeqq-is, txelleṣ-as ɛla kulli ḥal la JSK. Mačči ḥaca tikini, qwant temsal di les équipes nationales, anda mi ara d-iruḥ uselway n terbaɛt, kan akka deg uqerruy-is, ur s-yeɛǧib ara l'entraîneur neɣ ad iruḥ ad t-yestixer, tiswiɛin s lbaṭel, yernu ur s-ixelleṣ ara idrimen-is, donc c'est normal ad yerzu, ad d-yawi lḥeqq-is. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tzemrem, ma ur tebɣam ara ad tessiwlem, tzemrem ad tceggɛem les commentaires, ad d-tinim d acu i tettwalim deg wayakini. Imi xeṣrent trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer zdat la FIFA, ad ruḥent ad cetkint ar dihina, ad rnunt ad xellṣent les frais d'avocat, au lieu ad xellṣent kan amyurar ur ttwaxellaṣen ara, ad xellṣent, yettsals-asent, ad rnunt meqqranen, c'est des frais, c'est d'importants frais, voilà, ar wanda i ssawaḍent tlufa, la gestion hasardeuse, akken qqaren akkenni, la gestion ur iqeɛɛden ara. Voilà d acu i f ara d-nawi, iḍelli wwiɣ-awen-id ɣef la discipline, ilaq kan ad nẓer belli la JSK, Suyad yettwaxeṭṭa yiwet temlilit ur yetturar ara, yernu ad ixelleṣ 3 imelyan n centimes n lexṭiya, en plus n wayakini, acuɣef yettkontesti la décision de l'arbitre. Cfiɣ i lɛehd-nni asmi yella Crif Mellal, yeffeɣ-d akka lhedra bac le règlement intérieur, leḥwayeǧ akka am tikini, la contestation akini, mačči ɛeddi kan contester, xaṭer mulac d aɣbel ara d-tawi i terbaɛt, en plus de ça, imi ara suspendin un joueur, d lexsara i terbaɛt. Diɣenni, xaṭer ad iruḥ ur yetturar ara, lweqt ideg ara tuḥwaǧ terbaɛt, ur yetturar ara. Ttwaliɣ, ttṣeyyiɣ ad ɣiwleɣ akkagi, xaṭer ugadeɣ la kan belli aql-aɣ dakini, voilà, tdéconnecti, tettconnecti la connexion, icebba-yi-d Rebbi d ttawil-inu i yeɛyan, maɛlic, surfut-aɣ kan, ur nettɛeṭṭil ara, ad wen-id-fakeɣ kan, nniɣ-awen akkagi, tuɣal-d tmes, lḥamu mazal-it, yella lḥamu dakini di Tizi Wezzu, d acu kan, ad nuɣal azekka, balak ad waliɣ système-agi d acu n problème yellan, ḍru-yaɣ-id i tikkelt ar tayeḍ, akkagi ad tili, amek i s-qqaren, ad tilin iɣeblan akini n les déconnexions. Ttwaliɣ dihin Nurdin Seddiqi, lɛeslama-k, Qasi Qasi, Refat Belqasem, azul fell-awen akken ma tellam. Ttwaliɣ dihin Qasi Qasi yura-d: avec tout ce que ces équipes auront à payer pour les entraîneurs et joueurs, nous sommes finalement en du professionnalisme. Au lieu d'investir davantage sur la formation des jeunes, encourager, voilà, encourager des jeunes, bien sûr. Voilà, ttruḥun yidrimen di ccruɛat de la FIFA, c'est malheureux. Voilà, d waki kan i s ara nfak. Nniɣ-awen tella-d la connexion-inu diri-tt, yerna yenna-d Qasi Qasi, yenna-d les compétences locales, favoriser les entraîneurs locaux, d ṣṣeḥ, on jette l'argent par la fenêtre. Ils disent ensuite, il y a une crise d'argent et des problèmes de financement de nos clubs, on doit tout revoir. Tanemmirt-ik Qasi Qasi, akka t-id-tenniḍ, d awal iṣuben. C'est la réalité. Ad qqimen kan, ad d-nawi un grand entraîneur, ad d-awin un grand entraîneur pour de petites équipes. Normalement, déjà, nesɛa les entraîneurs, nesɛa d'anciens joueurs yessnen mliḥ le football, yezmer, il est déconnecté derrière. Atan reconnecté. Bɣiɣ kan ad awen-id-iniɣ balak awal ɣef les réactions, surtout le public, neɣ imsebɣiyen n la JSK, les supporters n la JSK en général, di les forums di internet, aṭas n wid i d-icekkren Ɛebdelqader Ɛemrani, nnan-ak d yiwen yettrespektin, u diɣenni yesǧa wiyiḍ ad t-respektin, ladɣa imyuraren. Neɣ treconnecti, reconnexion. Voilà. Donc, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, nniɣ-awen, lḥala ça va pas, ur terkid ara daki système akini de diffusion-inu. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.